Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya Regina Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua cara kita merimbunkan bunga kertas ataupun pokok bunga bougainvillea tanpa mengganti media tanam. Okey, baiklah teman-teman, sudah pastinya Anda ingin mengetahui apakah tips-tips ataupun cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin merimbunkan bunga kertas ataupun bunga bougainvillea kita tanpa menggantikan media tanam yang baru. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Okey, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Sudah pastinya teman-teman ingin inginkan jawaban ataupun ingin caranya, sudah tentu teman-teman tanya apakah tips ataupun apakah perkara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin merimbunkan bunga kertas ataupun bunga bougainvillea kita tanpa mengganti media tanam yang baru. Ini sangat penting ya untuk teman-teman tuh yang mempunyai bunga kertas yang tidak berapa rimbun ya. Jadi untuk merimbunkan lagi dan tidak mempunyai media tanam yang baru untuk kita mengganti semula. Okey, baiklah teman-teman, ini adalah sangat tips yang sangat sesuai kepada Anda yang mempunyai masalah tersebut tadi. Okey, baiklah teman, kita seperti biasa teman-teman ya. Kita bincang secara bareng-bareng, santai-santai saja, ringkas saja. Yang penting kita sama-sama mendapat manfaatnya. Okey, baiklah teman. Kalau teman-teman yang bisa minum kopi itu silakan minum dulu ya. Nak isap rokok silakan isap rokok, tapi utamakan keselamatan, utamakan kesihatan ya. Baiklah teman-teman, semasa masih lagi musim COVID PKP ni, tak perlu keluar rumah dulu ya. Kalau tak ada urusan penting, duduk ke rumah, stay at home saja. Okey, kita jaga kita. Okey, kita uruskan bonsai kita dekat rumah kita. Okey, baiklah teman-teman, kita teruskan kepada perkongsian saya pada kali ini. Okey, untuk perkongsian kali ini ya, tadi ingat lagi tak? Okey, tadi saya akan kongsikan kepada Anda itu cara ataupun tips untuk kita merimbunkan semula bunga kertas ataupun pokok bougainvillea kita tanpa menggunakan ataupun tanpa mengganti media tanam yang baru. Ini adalah apabila kita mengalami tidak ada bahan untuk kita mengganti media tanam baru. Okey. Yang pertama teman-teman, kita melakukan pruning dulu ataupun pangkas. Kita pangkas ranting dulu ya teman. Ranting ya, bukan dahan, ranting ya. Hujung-hujung dahan tu ranting kita pangkas keseluruhan. Kita pangkas 100% macam tu. Okey, jangan tinggalkan satu pun. Tapi hujung, ingat hujung ya, bukan pangkallah hujung ranting tu, bukan dahan ya, hujung ranting. Okey. Lepas tu tips yang kedua teman, lakukan penggemboran media tanam dalam pasu tu. Dalam pasu kita boleh menggunakan bahan untuk menggembur tanah juga, contohnya macam ni ya. Okey. Okey, teman-teman boleh gunakan alat ni ya. Okey, untuk menggembur tanah. Okey, kita gemborkan tanah dalam tu dulu, dalam pasu atau apa kita gembor ataupun teman-teman ambil kayu, pukul tepi pasu kita ya, pukul sehingga tanah tu semua jadi gembor dan hancur ya. Okey, lepas tu apabila dah siap macam tu teman, apa yang anda boleh lakukan ialah lepas tu langkah ketiga tips tidak ya teman, apa yang teman boleh lakukan lepas tu berikan baja. Okey, kita gunakan baja NPK warna biru tu. Okey, baja penyubur ya, NPK warna biru. Okey, bagaimana sukatannya? Sukatannya ambil 2 sudu makan macam tu, lepas tu kita ambil tong satu, kita masuk ke tong ataupun bekas ataupun berdi ya. Kita masuk air lebih kurang 3 liter macam tu. Lepas tu kita ambil dalam 3 gelas. Gelas biasa, gelas biasa yang bulat itu ya, yang lebih tinggi macam tu. Okey, ambil 3 gelas, kita siram dekat media tanam tadi. Tu yang ketiga tadi. Lepas tu yang keempat, tips keempatnya ialah kita letakkan bunga kertas tadi ya di bawah sinar matahari. Langsung ya, langsung kita letak langsung macam tu. Okey, sedikit huraian. Okey. Yang pertama tadi lakukan pemangkasan ataupun pruning kepada ranting-ranting, hujung-hujung ranting ya teman, bukan pangkal dahan ya, bukan yang hujung-hujung ranting. Hujung saja. Okey, kita pruning, kita pangkas hujung saja, bukan dahan ya, hujung ranting kita pangkas semua. Lebih kurang 1% kita pangkas semua tak apa. Nanti akan tumbuh pucuk penjaru baru, akan keluar bunga menggerut insya-Allah. Lepas tu yang kedua tadi, lakukan penggemboran tanah tadi. Gunakan benda macam ni ya, kita gembor tanah tu ataupun kita pukul-pukul tepat tepi pot, tepi batu tu kan. Kita pukul-pukul dengan kayu perlahan, pukul sehingga tanah semua menjadi gembor, menjadi hancur ya. Kan tanah keras kan, jadi hancur, jadi gembor macam tu. Lepas tu yang ketiga tadi, berikan baja NPK warna biru. Ambil 2 sudu makan.
Lepas tu masukkan ke dalam air lebih kurang 3 liter air tu ya. Masukkan kacau. Lepas tu kita ambil 3 gelas biasa. Gelas biasa agak bulat kan? Gelas biasa tu. Biasa orang jual air mineral tu. Okey, gelas tu kita masukkan, kita siram ke bahagian pakal ataupun ke dekat bahagian media tanam bahan pokok bunga kertas tadi. Okey, lepas tu yang keempat kita letakkan bunga kertas tadi di bawah sinar matahari. Kita letakkan ya, kita letakkan di bawah sinar tadi. Semua kita letak untuk pagi dulu. Kita letak. Insya-Allah dalam beberapa minggu kemudian insya-Allah bunga akan keluar. Pokok itu akan tumbuh keluar nanti dan bunga akan tumbuh dengan lebat sekali. Okey, macam mana teman-teman, boleh ikut tak? Itu adalah beberapa tips yang Anda boleh lakukan sekiranya Anda ingin merimbunkan semula bunga kertas Anda tanpa mengganti media. Ini adalah untuk masalah kita kekurangan media, teman. Kekurangan media ataupun kita kekurangan stok media untuk kita mengganti media tanam baru untuk pokok bunga kertas itu ataupun bunga bougainville kita. Boleh ikut tak? Okey, baiklah teman-teman. Saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini, teman-teman, dapat sedikit sebanyak ya membantu masalah Anda, terutamanya Anda seorang peminat bunga kertas untuk jadi bahan bonsai ya, dan menghadapi kesukaran untuk menyuburkan bahan bunga kertas tadi ataupun bunga bougainville tadi tanpa mengganti media. Boleh dicuba ya, boleh buat. InsyaAllah akan akan mendapat hasil yang baik. InsyaAllah. Okey, baiklah teman-teman. Seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua. Ini terutamanya untuk Anda peminat bunga kertas ya ataupun bunga bougainville teman. Mudah bermanfaat. Sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya Anda akan menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian tersebut daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Okey, teman-teman, bagi Anda itu yang masih lagi belum subscribe, teman-teman, sila subscribe ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita akan mendapat manfaatnya juga nanti. Tidak menyesalkan, kita sama-sama berkongsi ilmu ya. Kiranya Anda mempunyai ilmu lain, sila tulis di ruang komen. InsyaAllah terima kasih sesakan kepada perkongsian Anda. Dan bagi teman-teman itu yang masih ada cadangan, ada pertanyaan ya teman, Anda boleh tulis di ruang komen ini. InsyaAllah saya akan jawab pertanyaan Anda nanti. Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya di dunia sampai jumpa. Kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, yaitu bagaimana tips yang kita boleh lakukan untuk kita menyuburkan bunga kertas ataupun pokok bunga bougainville kita tanpa mengganti media. Ini yang kita boleh jadikan sebagai bahan bonsai juga teman ya. Cantik juga. Lumayan juga bunga bougainville ini teman apabila kita jadikan sebagai bonsai kita. Okeylah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini. Cukup sampai setakat ini dulu ya untuk perkongsian daripada saya pagi ini. Mudah-mudahan bermanfaat walaupun sedikit secara tak ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu hobi, salam bonsai. Bye bye.